хьадис вара, оцу ШафиӀичун Маликс боху, хьан юьхь тӀехь шена АллахӀа делла нур го хьуна аьлла. И нур Ӏеса хилар боданаш цунна дӀа ма дайа дӀа. Яъни адам Ӏеса хилча, и нур дӀадолуш ма ду. Шена го хьуна, элира цо, سيكون لك شأن كبير إن شاء الله. АллахӀана лаахь цхьа боккха болх хила мегаш бу хьуна хьоьгахь. Яъни цхьа боккха хир болу пайда бусулбачу нахана хьоьх баларе сатуьйсу хьуна ша, إن شاء الله. Хьан юьхь тӀехь шена гуш долу нур дӀа ма дайа дӀа, АллахӀана Ӏеса хиларца. Муха, АллахӀана Ӏеса хилча-м Ӏилма ца хуьлий ма хаьа. Цундела ВакиӀ олуш устаз хилла оцу ШафиӀичун кхин а БагӀдадехь. Оцу ВакиӀега, Мисрехь дӀавоьллина ву и ВакиӀ, Дала къинхетам бойла царах. Оцу ВакиӀе цхьана дийнахь ша элира ма боху ШафиӀичо: شكوت سوء حفظ إلى الوكيع فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. Оцу ШафиӀичун байт ю хӀара. شكوت سوء حفظ إلى الوكيع боху. ВакиӀега элира ша, хӀинццалц чӀогӀа хӀума дагахь лаьтташ вара ша аьлла, аз дира ша боху оцу ВакиӀега. ХӀинца дагахь лаьтташ ма вац ша аьлла, аз дича цо элира боху: فأرشدني إلى ترك المعاصي. Ӏеса долу хӀума Ӏаддита деза ахь, хьайн кӀант, элира шега цо. وأخبرني بأن العلم نور. Цо дийцира шега боху оцу ВакиӀо, Ӏилма нур ду хьуна, ونور الله لا يهدى لعاصي. АллахӀа шен нур Ӏесачу нахана лур долуш вац хьуна. Яъни, АллахӀа луш долу нур Ӏилма ду, и Ӏилма АллахӀа лур долуш дац Ӏасаллица ницкъ. Ӏилманаш долуш мел дукха нах бу буй дуьнен чохь. Амма оцу Ӏилманах пайда ца хуьлу цунна, и ду цунах лууш дерг. Ӏилма цо мел дукха Ӏамадарх, Ӏилман Ӏамийча Ӏемар ду, делахь оцу Ӏилманах пайда баьржар бац нахана. ونور الله لا يهدى لعاصي. АллахӀа луш долу нур Ӏесачарна лур долуш дац ша. Иштта оцу ВакиӀ нисвира ша боху ШафиӀичо, رحمه الله. Иза оцу тӀе догӀуш боху Маликичо хӀара жима волчу хенахь цуьнга, ша волчу веана 13 шо хиллера хӀетахь ШафиӀичо. سبحان الله, 7 шо долчу хенахь шен Къуръан дагахь Ӏамий, 13 шо кхачале Малики Муватта дагахь Ӏамий, Хузайл тайпанца мотт Ӏамий, хӀара имам Малик волчу Ӏилма Ӏамо веана вара иза. Маликс боху цуьнга: хьан юьхь тӀехь шена АллахӀа хьуна делла нур го хьуна, АллахӀана Ӏеса хилар боданашца дӀа ма дайа дӀа хьан нур. Иштта оцу Маликица Ӏилма Ӏамо волавелира иза, Дала къинхетам бойла царах. Юха ШафиӀичуьнга элира Маликс: кхана, إن شاء الله, шен Муватта деша хьаван везар ву хьо. ШафиӀичо элира: хьуна лаахь, إن شاء الله, ша доьшур ду кхана. Иштта Маликица и Ӏилма Ӏамо дӀаволавелира, шолгӀачу дийнахь хьа а веана, ша иза Муватта деша дӀаволавелира боху. Ша луш долу иӀраб, балагӀат ша и доьшучу хенахь, Малик цецваьлла хьежара шега боху. Ша и хьадисаш доьшуш, доьшуш ша сацаваьлча: زد يا فتى، زد يا فتى. Ша сацара боху ШафиӀис доьшуш, доьшуш хьадисаш цо дукха цецваьлча, шега хьа а хьоьжуш, веха латтарехьа, ша сацаволавелча: زد يا فتى, кхин а сов дӀадеша, дӀадеша, дӀадеша бохуш, и Муватта дӀадешийтара шега боху цо, ша и велххалц. ТӀаьххьара вилхира Малик боху. Цунна чӀогӀа лууш хиллера ШафиӀичо шен Муватта деша. Оццул чӀогӀа цунна шовкъе а волуш Маликичо, Дала къинхетам бойла цунах, оцу ШафиӀичуьнга ша яздина долуш долу Муватта дешийтар Элчан, صلى الله عليه وسلم, хьадисаш. И Муватта жайна Бухари, Муслим, уггаре Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре сахьихь долуш долу жайна Сахьихьул Бухари ду Ӏеламчу нехан барт тайна. И Сахьихьул Бухари яздалле, Бухари жима тӀаьхьо хилла ву кхарал, и Бухарис и жайна яздалле, уггаре цӀена сахьихь лоруш оцу Малик Муватта хилла хӀетахь Ӏеламчу нахана гергахь. И Муватта ду вай дуьйцуш дерг, цо доьшуш хилла жайна ду иза. Иштта и Муватта доьшуш и волчохь Ӏийра ша, цуьнгара Ӏилма Ӏамийра ша боху ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла царах. Цуьнгара фикъхӀ Ӏамийра ша, асхьабаша делла долу фатаваш Ӏамийра ша. Оцу Мадинатехь кхиболу Ӏеламчу наха мел лелийна йолуш йолу Ӏамал хоьттуш цаьргара, оцу Малики волчохь, и волчохь леха Ӏийра ша боху цо. Цул тӀаьхьа и имам Малик, Дала къинхетам бойла цунах, и дӀакхалххалца, цуьнца Ӏилма Ӏамош Ӏийра ша, имам Малик дӀакхелхира цул тӀаьхьа. Имам Малик дӀакхелхинчул тӀаьхьа оцу Мадинатера юханехьа Макка хьавеара ша боху ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах. Цхьа кӀеззиг Маккахь Ӏийна, ثم رحلت, ша вахара боху цо مرة أخرى إلى بلاد اليمن, Йемене вахара ша Ӏилма Ӏамор дуьхьа. Оццул гена некъаш тӀехула, оццул гена меттигашкахула, и АллахӀан Ӏилма Ӏамо шовкъ а болуш, и Ӏилма, дин нисдар дуьхьа Ӏалашо йолуш, некъаш бора оцу наха, тахана санна сахьтехь, шина сахьтехь кеманца дӀакхочуш некъаш бацара уьш, беттанашкахь. Масийтта баттахь хица юучуьнца хало гуш, бех-беш некъаш дара уьш, иштта оцу некъахула Йемене вахара ша шозлагӀа боху ШафиӀичо, рахьимахуллахӀ. Цигахь цхьа кӀеззиг Ӏийна, цигахь нахана гӀаравелира ШафиӀи шен Ӏилманца, шен ийманца, ша кхайкхош, ша дӀадаржош долу динца, шен фикъханца. Юха цигахь Ӏилма Ӏамош вехира иза, юха-юха веара ша боху Макке чу, Йеменехь дукха ца Ӏаш, юха-юха веара ша боху. Юха ша юхавеанчу хенахь Маккахь, и Муслим бин Халид аз-Занджи олуш волу, Муслим бин аз-Занджи аьлча вевзаш ву иза, ша юхавеанчу хенахь, цо элира шен фатаваш дӀало, яъни нах хатта бахара динах лаьцна хӀуманаш. Оцу Занджичо алара, хӀокху ШафиӀичуьнга хатта олий. ХӀокху ШафиӀичуьнга хатта: «فإنك الآن أهل للفتيا». И фатаваш дала бакъо йолуш охӀла ву хьо, нахе шена тӀебаьхкича, хӀокху ШафиӀичуьнга хатта олий, оцу Занджичо, Дала къинхетам бойла цунах, воккха Ӏелам саг, муфти хилла ву иза оцу Маккахь цуьнан заманахь, оццул жима волушшехь ШафиӀичуьнга, кхуьнга далийта фатва олий, фатаваш ийцара цуьнгара. Юха, цул тӀаьхьа ШафиӀис боху, Дала къинхетам бойла цунах, юха Йемене вахара ша, цига Йеменехь тӀехӀоттийна цхьа амир вара, Хьаммадул Барбари олуш. Оцу Хьаммадул Барбари чӀогӀа шога волуш нахаца ХӀарун Рашидо хӀоттийна хиллера цигахь вали. Иза зуламе волуш, нахана цхьа хьекъал доцуш, нахана кхелаш еш, нахана тӀехвуьйлуш, нахана зулам деш стаг вара иза, амма ШафиӀи, Дала къинхетам бойла, уьш муха Ӏелам нах хилла аьлча, шаьш даг чохь дерриг маттехь долуш, шайн маттехь дерг даг чохь долуш, шайн бӀаьргашца хьагина долуш долу Къуръан, суннат, и шайна хьагина шаьш нахана дӀадийцале хьалха, цуьнца Ӏамал еш Ӏелам нах бара уьш. Цундела ШафиӀи собар ца далора цо лелош долу зуламаш тӀехь. Ша луш йолу дарсашкахь, шен хьилкъа тӀехь охьахевшина болуш болу, шегара дарс оьцуш болу мутаӀеламашка, цо хьахдора и сих-сиха, и стаг зуламе хилар, и Хьаммадул Барбари. Цо лелош долу зуламаш шен хьилкъа тӀехь дийца волавелира иза, даьржа-даьржаш наха цхьацца аьзнашца тӀекхечира оцу элана, цо валийна кхо шех дуьйцуш долу хӀуманаш. Цул тӀаьхьа оцу валичо кехат яздира ХӀарун Рашиде, Багдаде. Цо элира: «إن عندنا رجلا من